Yambo! Yambo! Basanta laengo? Is Thaballei manam sidi uthong nung sidi da tauri sidi. Hey ta Thaballei nongan bana han kraboy. Leinam di amata su phajan bana ngau traboy re ba. Haina. Haino mapan sisu. Thok phajana sare da. Ai gi thamoi gi basanta ga ningai thiam lai wale. Yening thamana pura lai ba. Yambo! Haina. Kaino kurak sisu ahin sipalayo nung sida yarek tana lairi ne se. Hey takura nongan baga sisu kang draboy re. Yum da chat karo nang su nongale nang gi nung si baga wari sam loi ra banina. Yambo! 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 Hayeng se ari uthani dana. Aduda laisabi pakhang group lang dana. Lambi sorok da chat pado. Madu yawbogi mahutane. Aidi yambung gi nakta phamduna. Thaban gi phajaba yengbado. Madune na pamja yambung. Ado yambung gi sahi ke surak traba kampor do. Ilakanu ko. Thaban gi phajaba ga loina mangkhine ba. Hayeng di laikai kumai oi. Turen gi ngana sira si yambung gi kampor sudoke. Yambung. Ai bu sap solamo yambung. Ai bu sap solamo. Juk kudingi. Mapok kudingi. Ai bu nung olo hai du na sap toramo yambung. Ai bu sap toramo. Yambung na saramba kere ki tengoni. Yambung na pamamba morane. Ai ne mapam sida nung olo hai du na sap toramo yambung. Mapam sida du makem kresano. Ai ne yambung gi wakan kandaba. Yambung bunung sidaba. Yambung buning singdaba numit tilay na mo. Ati ada numit tatawa misak tok taba numit tilay rong ngani yambung. Ano bu yambung? Nupiyoy di ay koy di. Nasom sin bapagsay hay baday. Nasidi nasom sima di yambung ginapam nagi kudoloy nanige ko yambung. Masima di ay ngonda pinabiyo. Ano ka yambung kita mo'y na pinap. Yambung nataba da nungay na ba? Ay luhong dore! Ay luhong dore yambung! Ipahan giti kadar da ay luhong dore! Yambung di pelong ganine. Pena noong. Nanggita mo'y na pena ba kita ma? Hay biyo! Hay biyo! He tatawa misa! Nakoy loy na hay biyo! He singsa! He uri upan! Nakoy suhosik te sura matadang ang minarambadan. Karigit minalay. Ay gawabi itaw si uragan ako'y suloy ng kaplabaro. Yamong ginunggong kalabat hamoy do. Kaziktang oy rabasuk. Awa bagong nabagidama. Ay, lindabo ko kalagay sa isaan ge. Miss, lindabo ko kalagay sa isaan ge.